Президент Касым Жомарт Тоқаевтың кешегі телевизиялық үндеуі қазақстандықтардан жан-жақты қолдау тауып жатыр. Қазіргі жағдайға байланысты республикада қабылданған шаралар өте маңызды. Жағдайдың тұрақталатыны сөзсіз. Бұл ретте облыстық Нұрана қоғамдық бірлестігінің төрайымы үндеуге қолдауын білдіріп, халықты оған құлақ асуға шақырды. Ондағы айтылғаны бізге бірлік керек, ауыз бірлік керек дейді. Расында бір жағадан бас шығарайық, бір жеңнен қол шығарайық деп жазып жатыр. Ол кісінің айтқаны барлығы халқымыз үшін айтылып жатқан нәрсе. Сондықтан мен ойлаймын, біз президентімізді қолдаймыз, біз біргеміз. Нұр Ана әлемі қоғамдық бірлестігі және ассамблея қолдап, осы шараларымызды қолымыздан келгенше өткізіп, қолдау жасаймыз дейміз.